Kala ko ito na yung katabi, meron pa pala dyan. Thank you, ma'am. Kala ko sir, ito na yung katabi. Meron pa palang isa. Sir, thank you. Pero di naman siya tumaob. Hindi ko lang alam paano nasa loob. Thank you, ma'am. Hey, Sir Franco po. Salamat po. Thank you po. Salamat po, ma'am. Thank you po. Bye-bye. Tagtuga na yan? 512 po, sir. Salamat po. Apa, thank you po. Thank you po. Balik po. Sakto na. Thank you po. Magbanda po. Kay Francis Lance po. Ayun, sir. Thank you po. Thank you po. Thank you, sir.